Helo, Liz dwi. Dwi'n dod o Amwythig yn Rheddiol. Dwi'n byw yn Ne Cymru ers bron 10 mlynedd. Rwy'n i'n gweithio fel newyddiadurwr. Des i sylweddoli pa mor bwysig yw'r Gymraeg. Dwi'n dysgu Cymraeg ers 9 mis yn ystod y cyfnod glo. Dechreuais i lefel mynediad mis Medi ac dwi newydd orffen sylfaen. Dwi'n gwneud cwrs dwys ar-lain gyda dysgu Cymraeg Caerdydd. Dwi'n defnyddio Duolingo bob dydd ers 250 dydd. Dwi'n mwynhau dachlen yn Gymraeg. Dwi'n mynd i clwb dachlen bob wythnos. Dwi'n hoffi edrych ar S4C hefyd, iaith ar daith yw fy hoff raglen ar hyn o bryd. Sefydlais i'r blog Liz Lenswelsh Llynedd. Dwi'n ysgrifennu post bob wythnos gan gynnwys adolygiadau a syniadau i helpu ymarfer Cymraeg. Dwi'n dwylu ar bodlediadau. Rwy'n eisiau creu bodlediad yn Gymraeg i ymarfer siarad. Prynhawn da, Abby. Prynhawn da, Liz. Sut wyt ti? Iawn, diolch. Dwi'n mwynhau cwrdd â dysgwyr eraill. Dyn ni'n siarad tipyn bach yn Gymraeg, ac wedyn dyn ni'n siarad yn Saesneg am ddysgu Cymraeg. The first time I've started a new language since I've been on Facebook. Dwi'n gobeithio bydd y blog a'r podlediad yn ysbrydoli dysgwyr eraill. Le ces di dy eni? Mae ces i fy ngeni mewn gwlad bach o'r enw Moldofan. Fy hoff beth am ddysgu Cymraeg yw cwrdd â phobl newydd. Dwi'n mwynhau yn fawr dod i adnabod fy nghyd-ddysgwyr. What's it like learning Welsh at the same time as your children? It's fun. Yn y dyfodol, dwi'n bwriadu sefyll yr arholiad sylfaen yn yr haf a parhau astudio canolradd ac uwch y flwyddyn nesaf. Yn y tymor hir, dwi'n gobeithio defnyddio fy Nghymraeg yn y gwaith. Baswn i'n hoffi parhau i ddysgu a chwrdd â phobl newydd. A dyna ni. Cofiwch, ddalwn y blog a gwrando ar y podlediad. Diolch am wylio. Hwyl!